Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Смак і водар лета. У Гомельскім раёне збіраюць таматы. 110 гадоў у адзіным страі. 30 красавіка Гомель першым прыме маштабны марафон беларускай міліцыі. Адзін завод, адна каманда. «Металург» прывёз кубак прэзідэнта на БМЗ. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На Гомельшчыне збіраюць таматы новага ўраджаю. У гэтым годзе разам з папулярнымі гібрыдамі паспрабавалі новы гатунак з высокай ураджайнасцю, буйнымі пладамі і насычаным водарам. Навінку ацанілі нашы карэспандэнты. Пакуль у гамяльчан на падаконніках яшчэ зелянее расада, КСУП «Цяплічная» ўжо радуе таматамі новага ўраджаю. Спецыялісты адзначаюць, у гэтым сезоне, дзякуючы клапатліваму догляду і сучасным тэхналогіям, ураджай будзе асабліва багатым. Пад чатыры гатункі таматаў адведзены 3 гектары цяпліц. Нараўне з традыцыйнымі гібрыдамі Тарэра і Альтадэна сёлета тут паспрабавалі новы Сякурытас. Як кажа Вольга Шышкова, якая больш за 10 гадоў працуе агароднікам, ад іншых гатункаў гэты адрозніваецца смакавымі якасцямі і памерам. Вольга адказная за 23 рады таматаў. Ёй трэба абысці каля 360 раслін за дзень. Когда заходишь в цех, сразу чувствуешь свежий запах зелени. Это очень настраивает на работу. Сейчас мы выбираем томаты каждые 2 дня, срываем их вот так. Аккуратно берем и ложим в коробочку. Тацяна Кіпараідзе працуе на прадпрыемстве з 1998 года і толькі з таматамі. У сваім родзе для яе гэта медытацыя. Сярод высокіх зялёных раслін у поўнай цішыні з араматам свежасці і душы спакойна. Сейчас на томатах я работаю наверху. Это у нас подкрутить голову растения и ее уложить, вот, ну, приспустить и уложить. Вот, пагонцы щипаем, формируем кисти. Скорость работы с опытом приходит, это точно. Вот, уже лучше знаешь, как, где, что сделать. Ну, а что любят томаты? Я думаю, как и люди любят, чтобы к ним хорошо относились, любовь, вот, бережливо к ним относиться. Ну, я думаю, они потом тем же отплатят. За дзень каманда збірае да 25 тонн таматаў. Такія вынікі прыносяць сучасныя тэхналогіі. У гэтым годзе закупілі новы мінеральны субстрат гомельскі. Да гэтага часу карысталіся імпартным. Прадпрыемства закрывае патрэбнасці рэгіёна ў таматах і пастаўляе прадукцыю ў Расію. Какие планы на этот год? Сколько тонн планируете собрать? Ну, хотим больше 1000. Это по сравнению с предыдущим годом больше, Больше, меньше? больше, больше. Планы больше. Почему? Потому что сортов больше. Да, и новые сорта. Из-за этого хотим нарастить вал. Начались выборки 1 апреля. Да. Уже на данный момент можем сказать цифру, сколько собрано? Ну, без сегодняшней выборки 140 тонн. Гаспадарка працуе ў партнёрстве з установамі адукацыі рэгіёна. У жніўні тут чакаюць на працу 5 маладых агароднікаў. Моладзь рэгулярна прымаюць на практыку і на заняткі па прафарыентацыі. Ганна Кустачова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». На пазачарговай канферэнцыі Гомельскай абласной арганізацыі «Белая Русь» абралі дэлегатаў на сёмы з'езд аб'яднання, які адбудзецца 16 мая ў сталіцы. Удзел прынялі больш за 70 актывістаў пярвічных, раённых і гарадскіх арганізацый. У ходзе сустрэчы быў прадстаўлены і адобраны праект праграмы аб'яднання на 2026-30 гады. Дакумент грунтуецца на сямі грамадскіх ініцыятывах, якія звязаныя з ключавымі прыярытэтамі праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Рэспублікі Беларусь. Программа действительно, она небольшая, она лаконичная и, опять-таки, не повторяющаяся задач, значит, других ведомств, экономики там и так далее. Но наша основная функция – это цементирующее направление, сближение граждан, значит, и общая работа на благо выполнения вот этих ключевых показателей, которые утверждены программой. На пасяджэнні таксама абмеркавалі змены ва ўставе арганізацыі. Юбілею міліцыі прысвячаецца. У гэты чацвер Гомель першым прыме маштабны марафон «110 гадоў у адзіным страі». Старт быў дадзены сёлета ў Палацы Рэспублікі міністрам унутраных спраў Іванам Кубраковым. Мерапрыемствы ахопяць усю краіну і працягнуцца да сакавіка 2027 года. У рамках марафону запланавана наведванне памятных месцаў, сустрэчы, урачыстыя акцыі і спартыўныя турніры. Асноўная мэта — азнаямленне жыхароў краіны з гісторыяй і дзейнасцю беларускай міліцыі, а таксама папулярызацыя службы ў органах унутраных спраў. Непасрэдна ў Гомелі 30 красавіка адбудзецца акцыя «За бяспеку разам». Будуць працаваць інтэрактыўныя пляцоўкі для дзяцей і дарослых з выставай рэтра-тэхнікі і сучаснага службовага транспарту. Кульмінацыяй стане святочны канцэрт з выступленнем зорак беларускай эстрады. Очень почетно для гомельской милиции давать старт большим мероприятиям, которые будут проведены по всей республике в этом году в преддверии нашего большого юбилея 110-летия милиции. Данные мероприятия показывают гражданам, что милиция всегда готова стоять на страже правопорядка в любое время дня и ночи. Цэнтральнай падзеяй культурнай праграмы стане выпуск шматсерыйнага мастацкага фільма «Слова афіцэра». Прэм'ерны паказ запланаваны на 4 сакавіка 2027 года. Праект будзе складацца з трох сезонаў. Сюжэтная лінія ахопіць значны гістарычны перыяд развіцця ведомства, пачынаючы з падзей 1941 года і да 2020. У цэнтры апавядання паўсядзённая служба супрацоўнікаў міліцыі. Магчымасць трапіць да спецыялістаў высокага ўзроўню. Выязная брыгада Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека праводзіць масавыя скрынінгі насельніцтва. Штогод урачы аглядаюць да 12 тысяч чалавек, пацярпелых ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС раёнах. У складзе брыгады вузкія спецыялісты і сярэдні медперсанал. У арсенале сучасная дыягнастычная база. За адзін візіт людзі могуць атрымаць кансультацыі эндакрынолага, гінеколага ці неўролага і прайсці лабараторнае даследаванне. Пры гэтым не патрабуецца ні накіраванняў, ні запісу. Мы не всегда можем поехать в Гомель, чтобы обследоваться. А тут, да, нас с работы отпускают, можно прийти, обследоваться, провериться, все как бы очень хорошо. Нам нравится. Объявления у нас всегда вешают. Ну и в Одноклассниках можно почитать объявления, что приезжают врачи с центра. И мы уже стараемся обследоваться. Большинство людей, как бы, стараемся оказывать помощь на месте, чтобы никуда им не ездить. Но если какие-то требуются до обследования, направляем к нам или в поликлиническое отделение нашего центра радиационной медицины, или непосредственно некоторых даже в стационар напрямую. Ключавая мэта прыёмаў — прафілактыка. Складаныя выпадкі ўрачы бяруць на кантроль, а для раённых медыкаў гэта магчымасць прафесійнага росту. Яны пераймаюць досвед і ўзмацняюць свае кампетэнцыі. Мнение специалистов более высокого уровня, она, конечно же, востребована. Вместе с тем РМПЦ имеет свою мощную лабораторную инструментальную базу, которая в некоторых моментах недоступна районным больницам, что позволяет, ну, выявлять некоторые заболевания на более ранних стадиях. Толькі за апошнія 2 гады спецыялісты выязной брыгады выявілі 16 выпадкаў раку шчытападобнай залозы. Усе пацыенты своечасова атрымалі лячэнне. Сёння Сусветны дзень аховы працы. Актывісты Чырвонага Крыжа і прафсаюзаў аб'ядналіся для правядзення тэматычнай акцыі. Праблема вытворчага траўматызму застаецца актуальнай у рэгіёне. За мінулы год на працоўным месцы пацярпелі больш за 100 чалавек. Зарэгістравана 12 няшчасных выпадкаў са смяротным зыходам. У крытычнай сітуацыі валоданне навыкамі аказання першай дапамогі здольна выратаваць жыццё. Сегодня мы продемонстрируем манекены, взрослые, детские, и как должен вести человек в сложной ситуации, когда потребуется другому человеку помощь, либо самому себе. Мастер-класс по первой помощи будет проводить специалист Гомельской областной организации для слушателей областного отделения профсоюзов. Мы хотели бы, чтобы это было ярким событием и чтобы наши коллеги из профсоюзов посмотрели, как грамотно оказывать первую помощь. Здесь собрались наши обкомы, наши представители различных специальностей для того, чтобы посмотреть и еще раз напомнить, как это происходит. В прошлом году у нас было приостановлено 69 механизмов по нашим предписаниям общественных. производственных инспекторов, что помогло предотвратить несчастные случаи на производстве. Мы за то, чтобы каждый человек не только здоровым вышел утром на работу, но и здоровым вернулся в свою семью. Падобныя майстар-класы пройдуць на прадпрыемствах вобласці. Прафсаюзныя юрысты правядуць кансультацыі па пытаннях працоўнага права і абароны сацыяльна-эканамічных інтарэсаў работнікаў. 30 красавіка ў Гомелі пройдзе рэспубліканскі прафсаюзны прававы прыём. Звароты грамадзян прымуць галоўны прававы інспектар працы Беларускага прафсаюза работнікаў лічбавага развіцця і сувязі Крысціна Навічонак і прадстаўнікі пракуратуры. З 10 до 12 гадзін жыхароў рэгіёна чакаюць у тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Гомельскага раёна па вуліцы Міжнароднай і з 12:30 до 14:30 на базе прадпрыемства «Белсувязьбуд» на Аб'язной. Увага, неабходны папярэдні запіс. Нумары тэлефонаў на вашых экранах. 2026 абвешчаны Садружнасцю незалежных дзяржаў годам аховы здароўя. У рамках гэтай ініцыятывы камісія па правах чалавека СНД, якую сёлета ўзначальвае прадстаўнік Генеральнай пракуратуры Беларусі Яўгенія Парамонова, абвясціла міжнародны творчы конкурс «Права на здароўе». Удзельнікаў падзеляць на дзве катэгорыі: дзеці да 14 гадоў і дарослыя. Спаборнічаць яны будуць у чатырох намінацыях: эсэ, відэасюжэт, фатаграфія і малюнак. Конкурс пройдзе ў два этапы. На нацыянальным узроўні, які стартуе 1 мая і працягнецца да канца лета, свае работы прадставяць жыхары краін СНД. Лепшыя ў кожнай намінацыі выйдуць у міжнародны фінал, які адбудзецца восенню. Основными целями конкурса являются содействие формирования у граждан культуры здорового образа жизни и ответственного отношения к своему здоровью, а также повышение уровня осведомленности о правах человека в сфере здравоохранения. Для ўдзелу ў нацыянальным этапе жыхарам Беларусі трэба накіраваць арганізатарам заяўку па ўстаноўленай форме. Падрабязнасці на сайтах пракуратур і камісій па правах чалавека СНД. Хакеісты «Металурга» пяты раз у гісторыі сталі чэмпіёнамі Беларусі. Фінальная серыя са смаленскім «Славуцічам» скончылася з лікам 5-4. Галоўны трафей, кубак прэзідэнта, заслужана застаецца ў краіне. У Жлобіну сталёвую каманду сустракалі балельшчыкі на пляцоўцы БМЗ. Ірына Драбышэўская раскажа падрабязнасці. Вот это опасно может быть. Полькин, Полькин режет угол. И эта шайба за ворот пошла очень опасно. Напаленая абстаноўка і на полі, і на трыбунах, маса небяспечных манеўраў, чарада перамог і паражэнняў. У выніку супернік саступае. Жлобінскі «Металург» абыгрывае смаленскі «Славуціч» і з лікам 5-4 забірае жаданы трафей – кубак прэзідэнта. Пяты па ліку ў гісторыі сталёвай каманды. Большаков выставляет шайбу. И все. Все, Жлобинский «Металлург» становится обладателем Кубка президента сезона 25-26. Ожидаемо. Вы знаете, с первого дня с летнего кубка мы верили в команду, была крепко собранная. І падчас гульні, і пасля жлобінскіх ваўкоў падтрымлівалі і вялі да Алімпу балельшчыкі, мясцовыя жыхары і супрацоўнікі БМЗ. Многія на трыбуны прыходзілі сем'ямі. На хоккей я пошла с сыном, потому что сын у меня ярый болельщик. Дочка у меня старшая, она танцует на хоккее. Мы начали ходить, уже 3 года ходим. У меня сын 9 лет. И вот эти, когда вот сейчас была последняя игра, мы на игре плакали и от горя, то, что мы проигрывали, он такой эмоциональный, и потом уже от радости, и он тер эмблему волка, что вот, если я буду тереть эмблему волка у него на шапке, то мы выиграем. Я говорю: «Сыночек, конечно, мы выиграем, потому что мы верим в команду». Варатар Сяргей Бальшакоў у гульні тры сезоны. У актыве галкіпера два кубкі. Оба чемпионства были сложные, и мы оба раза выходили с шестого места. Может, это как традицию уже возьмем, с шестого места выходить и выигрывать кубок. Вот. А так, конечно, хоть они и тяжелые, но они по-своему приятные. И самое главное, что мы прошли это единым коллективом вместе с нашими болельщиками, с нашим заводом и с нашей командой. У фінальным матчы расійскі «Славуціч» сур'ёзна супрацьстаяў. Перамога не далася лёгка, і гэты факт толькі павышае кошт. Чем сложнее, тем лучше. Это же главный принцип. Команда строится в течение всего сезона. Когда все легко дается сразу, это, ну, по мне, так это нехорошо. Должно пройти какие-то этапы становления команды, коллектива в течение сезона. И сложные моменты должны быть, и поражения тяжелые, и это должна команда все проходить, эти моменты. И уже к плей-оффу она подошла у нас закаленная в этих моментах всех, поэтому такой результат. У гонар чэмпіёнаў не толькі ўрачыстасці. Жлобінскія металургі павіншавалі каманду традыцыйнай залатой пальчаткай. Падарунак ад Гомельскага аблвыканкама – сертыфікат на 1 мільён рублёў для ўмацавання матэрыяльна-тэхнічнай базы. У Беларусі працягнуць будаваць спартыўныя аб'екты, бо відавочна, укладанні прыносяць плён. Политика развития спорта, она важна для области, поэтому развивать инфраструктуру мы будем. В ближайшие вот 5 лет, которые прошли, порядка шести ледовых площадок было открыто в Гомельской области. Подвергся реконструкции наш Жлобинский дворец спорта, открыта вторая ледовая площадка, которая долгое время стояла. Загрузка такого объекта максимальная, поэтому в ближайшей перспективе мы видим развитие строительства таких объектов серьезнейших. Падрабязнасці будаўніцтва чарговага аб'екта пакуль не раскрываюць. Вядома, што гэта будзе новая спартыўная арэна для жыхароў Палесся. Ірына Драбышэўская, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Усе на старт. Гомельскі марафон пройдзе ў абласным цэнтры 2 мая. Для забегу запланаваны тры дыстанцыі. Класічная 42 кіламетры 195 метраў, а таксама 10 і 5 кіламетраў. Што тычыцца ўзроставых патрабаванняў, то спартсмены ад 12 гадоў могуць стартаваць на самай кароткай дыстанцыі, ад 16 гадоў на 10 кіламетраў, а на марафонскую выйдуць бегуны ад 18 гадоў. Колькасць удзельнікаў мяркуецца больш за 600 чалавек. Выдача нумароў пройдзе ў басейне «Дельфін» па вуліцы Валгаградскай. Нагрудны нумар удзельніка можна атрымаць 1 мая з 10 раніцы да 19:30 і з 7 да 8:30 2 мая. Падчас марафону будуць арганізаваны пункты харчавання. Кожны удзельнік атрымае стартавы пакет і медаль. Пераможцаў у заліках чакаюць прызы. І да навінаў кампаній. Любімыя вафлі дзяцей і 25 тысяч рублёў. Здавалася б, што паміж імі агульнага? Адказ просты – крама Санта. Мама дваіх дзяцей Юлія Харытоненка з Рагачова купіла хрумсткі ласунак для сваёй сям'і і выйграла буйны грашовы прыз у рэкламнай гульні ад Санта. Цяпер уся сям'я можа адправіцца ў падарожжа мары. Давайте пазнаёмімся бліжэй з гэтай шчаслівіцай. Цветы вы точно получили и 25 тысяч рублей. Ура! Здравствуйте, меня зовут Юлия, я из города Рогачева. У меня есть муж, двое детей. Работаю я специалистом по социальной работе, помогаю людям. Когда мне позвонили, я была на работе, я не поверила. Пару раз у меня в жизни такие были эмоции. 25 тысяч рублей! Ура! Это действительно так или нет? Позвонила мужу. Была радость огромная. Наконец-то и нам повезло. Деньги думаем потратить на путешествие всей семьей. Вот они, те самые вафли, которые стали для вас победными. Всем покупателям везения, победы. Вкусный выбор. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Подростки повредили более 50 могил на кладбище в Хойникском районе. Оперативники уголовного розыска установили личности и при силовой поддержке бойцов отряда спецназначения «Гром» внутренних войск МВД задержали двоих 16-летних учащихся колледжа. Вечером, во время празднования Радуницы, вандалы похищали с надгробий конфеты и выпивали алкоголь, оставленный в рюмках. А затем в состоянии опьянения стали громить места захоронений. Обливали краской памятники, бросали еду в изображения, вырывали ограждения и кресты, разбивали посуду, демонтировали таблички. Таким образом, было повреждено более 50 могил. Задержанным грозит до 6 лет лишения свободы. В Калинковичах произошло ДТП с участием велосипедиста. 12-летний подросток на двухколесном транспорте двигался по тротуару. В районе остановки общественного транспорта школа номер 6 наехал на 16-летнюю девушку-пешехода, после чего, потеряв управление над велосипедом, столкнулся с автобусом, который начал движение от остановки. Несовершеннолетний с телесными повреждениями госпитализирован. В Речицком районе зарегистрирован пожар. Жилой дом горел в деревне Красная Дуброва. В результате уничтожены кровля, потолочное перекрытие, повреждены имущество и стены в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Замените ветхую электропроводку и не используйте неисправные электроприборы. Не перегружайте электрическую сеть. В случае пожара звоните по номеру 112. Тем временем в агрогородке Дяковичи Житковичского района загорелась хозяйственная постройка. В результате пожара уничтожена кровля, повреждены стены, потолочное перекрытие и имущество в строении. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем. В Рогачеве кошка застряла в кабельной шахте, на помощь пришли спасатели. Инцидент произошел между этажами в многоквартирном жилом доме по улице Ленина. Прибывшие спасатели при помощи подручных средств освободили животное. Четвероногая не пострадала, ветеринарная помощь не понадобилась. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Нападающий Гомеля Тимофей Симоненко возглавил список бомбардиров высшей лиги. На счету форварда 5 голов. В минувшем туре, напомню, Симоненко помог Гомелю обыграть на выезде Белшину. Именно он открыл счет в первом тайме встречи. На одно взятие ворот меньше у Марка Мукина из Дзержинского «Арсенала». 29 апреля Мозырская «Славия» сыграет ответный матч против Борисовского «Батэ» в рамках полуфинала Кубка Беларуси по футболу. Игра состоится на стадионе «Городской». Начало в 18:00. В первом поединке подопечные Ивана Биончика уступили дома со счетом 0-1. Воспитанник гомельской школы волейбола «Либера» Егор Ковалев в составе московского «Динамо» стал чемпионом российской суперлиги. Команда одержала верх в финальной серии со счетом 3-0 над казанским «Зенитом». Для «Динамо» это 5-е чемпионство. Воспитанник ГОЦОР единоборств Максим Паньков вошел в национальную сборную страны по боксу для участия в международном турнире в Бишкеке. Спортсмен поборется в весовой категории до 60 килограммов. Соревнования в столице Кыргызстана продлятся по 2 мая. Станислав Петров и Евгений Шаталов завоевали 2 золотые медали на открытом республиканском турнире по вольной борьбе. Соревнования прошли в Кричеве и были посвящены памяти братьев Алексея и Михаила Ивановых. Победители в своих весовых категориях – спортсмены, учащиеся ГУЦОР единоборств. В Гомеле состоялся открытый турнир по тяжелой атлетике на призы братьев Новиковых. Турнир собрал внушительное количество участников – 180 спортсменов, представляющих 8 команд. По итогам всех дисциплин лидером турнира стал клуб «Олимп-2015», завоевавший 15 наград. Второе место досталось команде с дюшор номер 2 «Динамо». Замкнул тройку призеров «Гомель-Стекло».